Faudrait par contre mettre de la signaler. Oh, Ouais, c'est quoi ce c'est bruit? quoi ça? Un gars ronflé ou quoi? Oh, attends. On n'aura pas la réponse. C'est sûrement ma grand-mère. Ou alors il y a un ours dans la base. Quoi, tu dors avec ta grand-mère? Non, mais ma grand-mère qui est là aussi, je pense. Comment on peut entendre? Mais oui, mais qu'est-ce que c'est? Attends, je regarde chez qui ça vient. Mais attends, comment on peut entendre ta grand-mère? Eh, tu te là-bas dans la camp. Quoi? Quand? Pas compris. Non mais si ta grand-mère est dans la chambre d'à côté, comment on peut entendre un ronflement aussi fort? Non, mais je t'explique, mon oncle est dans la chambre où dort ma grand-mère. Parce que là, mec, comme dirait Boromir, ils ont un troll de caverne, hein.